Изгиб гитары желтой Ты обнимаешь нежно Струна осколком эхо Пронзит тугую высь. Качнется купол неба Большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь Сегодня собрались. Качнется купол неба Большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Наһаа үчүгэй. Ити курдук ырыаннан бүгүн биһиги эфирбитин саҕалыыбыт. Ол курдук бүгүн асчыттар биэриигэ биһиэхэ ыалдьыттыыр экстремал спортсмен, ыччат политикатын туйгуна, Кэбээйиттэн төрүттээх Даниил Константинович Каратаев. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Олус үчүгэй ырыаны иһиттибит. Барымахтал. Аха, били мустубут дьоҥҥо анаан дии. Оннук. Сөп. Онуттан биһиги эрдэттэн Даниилын тугас тылбыты диэн кэпсэттэхпит дии. Эп онуоха буллаҕына эппитигэр бэрт түргэнник астанар, астары дьэ талбыт эбит. Дьэ ол курдук бүгүн тугас тылды. Бүгүн биһиги астыыбыт куурусса лавашка сытар гына уонна зеленнээх, оҕурсуулаах уонна салат. Салатка эмиэ хрустик диэн түргэн тарҕан туох уонна сымыыттаан эмиэ туох зелень эбэн түргэн тарҕан туох баар минньигэс салат. Бу ас барта хас биирдии ыалга бартыгар баар. Оннук. Аха, холодильникка туох баарынан маннык чөбөдөк. Оннук уонна итии сок бар, орукка натуральный, уонна тымныы сок бар, уонна түргэн тарҕан ыстакааҥҥа эмиэ орукка Ким көмө ылдьыбыт онно лимон с имбирем олон кутан ложкадан кайан бараңат. Холобура бэһэ тымныы киһи бу бүгүн дорогой бутурабын. Аха, наһаа уонна бүгүн биһиэхэ дьэ. Өссө ыллаатым. Аха, өссө ыллаата уонна бүгүн биһиэхэ ылдьытты кэлэ туран. Олус үчүгэй, оттон утахпытын биһиги оҥорон иһиэхпит. Наһаа элбэх, наһаа үчүгэй олох барытын хомуйан аҕалбыт дьонтон биһиги үс араас утах оҥорон көрдөрүөхпүт. Биһиги лаваштан саҕалыахха. Лавашпыт буолаҕына бэйэтэ рулет курдук буолуохтаах. Оннук аха, да. Чэ хайдах гынарбытын көрдөр. Маны биһи бастаан курсабытын Хаҕыттан ылабыт. Эр арабыт да. Арарабыт. Эрэ чанайын пиде арабыт, буламын арары. Хаҕыттан араардыбыт. Түргэн тухтанара. Тиритин ылан кэһэр буолар. Оннук. Тиритин ыллыбыт. Бу тириитэ булаана эн сыалаах арыылаах диэн хайыында. Уҥуоҕуттан арарабыт. Араардыбыт. Уонна харазы хайан кэбис. Тарбахтаргына. Илдьиритэн кэбис. Маннык быһыта тута. Уҥуоҕун. Кыралаан. Бу эрдэ чөбөтүк оттон Буспута. буолан аһымнаҕас дии. Ачаас. Асчыккын аҕай быһылаах дии. Эн биһиэхэ бу биһиги бастакы көрсүһүүбүт буолбатах. Бу нинеме кэлэһэ дьыбытык Аспыкка астаабыт. Аспыкка только элбэх этэ. Обычно үксүн хайачыбын билэмнээччим аҕай. Олох кыһыллааччыбын элбэх ону маны интириэһинэй хоҕус гына астааччым. Оҥорогун хөбүлүүгүн. Ол ата дьиэҕэ эрэн астыыр буоллаан. Отон оҕом буола дьиҥэр астыыр. Кыыһын. Кыыһым, ачыы кыыһым Айына. Улахан кыыһым Устинка эмиэ уже хоторутан килограмм тахсыаҕа. Ганя диэн доҕордоох табаарыстаах олороллор. Тый, наһаа үчүгэй дии, күтүөт кэлээр сылдьар буоллаҕына. Икки кыргыттар иккиэн студеннар дии. Андук, Аччыгыйым СФУга үйренер японский язык сөбүлээн. Эбэтин курдук. Мин ийэм французскай, английскай туһада. Преподаватель, ага. Аҕам спортсмен, ветеран спорта. Үлин биһимиэ оҕолор эмиэ. Олох били спорду өрө туппутунан төрөөтөҕүҥ дии. Кыргыттар хайдахтар этэ оҕолор? Ава мен оҕо хөллөн хата төттүрүт төттүрүт туолбаат этим Симик, ыарыһах, наар балыһаннаан тугунан инник этим Онтон алтыс класска, сэттис класска быһыыта син хайдара туохтанаммын өрүттэн уонна хаҥа кэлбиттэрэ учуталлар. Кинилэр кэллилэр дьэ туохтааннар хаҥа олох тугура метод хайаан дуу наһаа интернет баата ыталлара. Вот дьону олох эпикалы. Өрө көтөҕүллэн. Уонна ахсыһан бартым ИПУга, ИПУ один. Оччотугар эйигин эн көрүүгүн, олоххо көрүүгүн да диэххэ, улахан хабыдыалы учуталларын оҥорбут курдук буолаллар эбит Төһөнө интэриэһинэйдик үөрэтэллэр. Аҕам наар туох этэ. Мин оҕо иһиллэн наһаа өйдүүбүн. Аҕам ыһыах аайы наар мүһэ кыйааччы. Сүүрүү ыстаныы кини хака иһэрин икки төгүллээх чемпиона ыстаныыга. Уонна брата эмиэ Степан Алексеевич эмиэ икки төгүллээх чемпион. Кини ыстаныы уонна кубах. Ата би китирэ хаскыты? Биһи төппүт. Убайым Уйбаан Томокко бар. Икки икки уоллаах, түөрт сиэннээх. Уонна Ульяна эдьиийим бар кини сүүрбэ тохсус школаҕа преподаватель, биолог, химик уонна мин манна бу уонна балтым бар. Бу ырысыап мин балтым оҕотун, иккис оҕотун кэргэнэ Катя Хунтаар кыыһа бу. Аччыт боҕото. Хунтаар кини бутуга ырысыаба. Кини хайабыта хүбүлээн биэртэ манныккын диэн үшү батуах. Ол иһин Данила этэрэ барыҥытан били суруммут лиһим ханна баарый диир. Ата дьаҕар оҥорон көрдөҕүн дии. Аа, оҥорон буолла. Бу быһах барыта көрө буолуох идентичнэй дии. Тэҥнэр. Бу быһах убайым туга оҥорбута. Хангарга Джим наҕы быһын баар. Уус уох. Ким диэн аата? Джим. Джим диэн да. Ээ, тай аймахтаргын аймахтаргын батанган оттон очоҕуна эн спортка уонна бу туох түтэркеллэҕин Ити ме историялаах туох чин. Харатаевтар ити тюркскай туох эбит. Фамилия. Кинилэр 1622 хылаха хылаха дылы олорбуттар мэҥэҕэ. Ити интэриэһинэй. Онтон көһөн барбыттар чисто бары Харатаевтар. Кинилэр уус тимир ууһа уонна мас ууһа дьоно эбиттэр. Аны булна күүстээх сымса дьоно эбиттэр. Сылгыны тохтотор дьоннор. Сүүрэн иһэр. Охтороннор чэн баян баян инни дьоннор эбит. Ханан көй быһый ол иһин биһи видимо туох була араската. Ата хи хаңы тыада бар буолата. Көһөн бараллар чисто бары таһаҕарга бүлүүгэ. Он ол жиги барар жы хартаяптар интен тениэн бараллар. Бу биһиги соус оҥороорубут. Майонезпытын кута турум дии. Уонна бу майонезка биһиги чеснок эбиэхтээхпит уонна кыратык ити оттон эмэн биэриэхтээхпит. Ол ити ини халҕан ити ырыа ити үҥкүү ити бу биһиги тохторбут. Ийэм төттүгэр баалдар буохтаах, онно аҕам өттүгэр дии. Хартаяптар олоҥхо тойук өттүгэр дии хомус игин тохтор. Бүлүү бараҕыныгар иин элбэхтэр. Ити мин инне баарта мин аҕам братами оҕорто. Ыстапаан Алексеевич оҕолоро манна бааллар кыргыттар барыта. Олус үчүгэй. Э, дьэ эн ол оскуола кэнниттэн студенный тиийэн бараҥҥын элбэх күрэхтэһиигэ кытынныҥ. Онтон наар туох үөрэнии буолла биһиги. Күрэхтэһии диэн туохха ити баар этэ. Брейк данс. Дьон ону да ити. Аҕалты мине туох баар. Хаһыат баар дьон. Мин аны көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бүгүн буллаҕына Даниил Константинович бу аҕа хас сыллаахха Историческай туох диэн олох. 87 сыллаахха тахсыбыт хаһыаты бу бэйэтигэр сүһэн ылан көрө өйдүү көрө сылдьарга, ханыы сылдьарга бэйэтигэр бэчээтэтэн таһаарбыт. Дьэ уонна илии баттааһыннар бу тортаангылар. Бу, да, бу Иван диэн барманна Степанов Иван олох идейный тобаа ол бар. Эмиэ брейк тугун халайар. Билигин брейкин диэн атылдар эбит. Уркаһана брейк данс этэ. Кини Манна бу хагалыханина кэпсэтибитин хагалыханина дьэ көрөөччүлэр битэрэ тэбит. Бу күһүн дьэ били куйаар ситиминэн клип тарҕаммыта. Аха дьэ били уолаттар наһаа үчүгэйдик ыланнар болосукка көссөннөр дьэ урукку аҕуон сыллардаабыллаа дии дии. Аҕуон алта. Аҕуон аҕуон сыллардааҕы дьэ үҥкүүнү бары толорон көрдөрдүлэр. Ары көрбүт уолаттарбыт арый даҕаны ыал эһэлэрэ эбит. Хайа, ону уолаттар. Ол уолаттар бу илии баттааһыннара. Бу манна бар Алексей Иванов диэн бар. Тохсус школа. Ол хана тохсус класс кини. Манна бастаабыт туха диэн личный туха көрүҥэр. Нижний брейк мен өйдүүбүн туга вот эми кыхтаба оны Абакаров диэн бар манна Саня Абакаров итин бытыктаа бол тухтур тухтур ол робот куда хамсайдыр эми манна кини иккис үстү быта манна барта баарлах бу маны бу идея тугу биэртэ ким Дьяконов бар эми биһиэхэ кини билин хастааҕый биэһэн икки хастаа эми бу хаҕанаҕа тохпут поколение уола буолла кини идея биэрэн хаһыаты булан таһааран Осторукка кини үлэлиир ити Остурук бар ди башня онно тэрийсэр тэрийэр ити кини инне халайар онно биһи хороҕор устааччыбыт онно кини Руслан Очировка этэн ити устан клибы биһи онно механы ыламмыт подхватили эмиэ билэһэн бараммыт Наһаа үчүгэй команда Эрчиллэҕит ту эрдэ Эрчиллибит. Миигин ыҥырта бу Иван Степановка кинилар тэрийэр дии тусовкалары Старый город, Талое озеро, сквер Коркина эрчилли курдук но кэлбит дьоҥ биһи хайы үҥкүүлүүбүт. Оны ыҥырта миигин ким Илья Зуев табаарыһым хаача уола. Мастер спорта по арлифтингу. 202-ни жимнуру. Кини ми ыҥыран туохтаан убеди гынан и кып-кыр туохтан кэл диэбитэ интен барда. Старый горка тиэн үҥкүүлээбитим аан охтоммун иин хайан лоҕуту нэһиилэ хамсыыбын. Билигин атын киһи олох. Оннук баҕа буллаа дии. Эһиили мен күлүк хотун хөп буллаа дии. Ыччаттары кытары батыл доҥорук хотун хөп буллаа. Отон хана бар. Үчүгэй. Аха, сөп. Биһиги булаана соуспутугар төннүөххэ. Итини кутан кэбиһэҕин дии. Куйуоҕум. Уонна Оны же укроптан онна. Үч укроп уна бу. Төн үксүн бу бура. Үчү бу тухтунар. Бу тугу берер Аллах амтан берер. Петрушка. Петрушка уонна самай ыс витаминнах диэн манна баһаарбыттара. Хаамай элбэх ыс витаминнээх витамин петрушкаҕа баар дии. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги Даниилы кытары олус интэриэһинэй кэпсэтиибитигэр дьэ киирэн эрэбит. Билигин бэрт кылгас тохтобулга баран ылыаҕын, ол кэнниттэн салгыастыахпыт. Майонеһы сөбүлээбэт дьон оротон туох хайыхтарын хөп дии? Сүөгэй. Сүөгэй, ити маҕатаһыллыбыт бэлэм сметана. Ким тугу сөбүлүүрүнэн. Мин инне киттим как гимнаст по идее. Дьиҥ-дьиҥ ахура инне марнаар была. Ити сальто фляг ол бу всякие тухтара хамсаналара. Аа нет, Билигин оранғыттым олох. Инстинкт самосохранения буолла. Боюсь. Кутунабын. Тон хайыхпыт. Бириэмэ. Оттон эчилиннэххинэ иһин биир били эт-хаан өйдөөн хаалар дииллэр бытта дии. Оннук, оннук эти быччыҥ тохтуур диэн. Ханаан кэлэр дииллэр. Наһаа үчүгэй диэттэн. Бириэмэни таах атаары атаар били сытан эрэ атаарбакка, һин хамсанан киһи доруобуйатынар көннөрөнөрүгэр даҕаны үчүгэй буоллаҕа. Дохсуҥҥа мин уже хаһыс иккис үһүс сылым бу. Икки сылым хыллыбытым ох Окко хэллибин онно. Дохсуҥҥа уонна аттыгар билигин Туймаадаҕа туох баар. Ефросинья мин тренерим уже коллегам фехтования эмиэ эрчиллибит. Ол ити микрорайон олох бэйэм туу. Эйке. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ салгыы астыыбыт соуспут бэлэм буолла. Курса тэлгэтэбит. Уонна били маннык рулет курдук эрийиэхтээхпит. Оччотугар булаана мин. Эн сымыты. Хас сымыты биэрэҕиний? Биэһи ылча. Хаһы биэһи да? Биэс сымыты. Биэс сымыты чон манна чоркалы туру. Астыргын бэйэҥ хөбүлүүгүн? Хөбүлээн. Мин үксүн бултуубун. Бултуубун, кэриэбин, сангарга оннук хыллыбытым үксүн. Оҕо хыллан уйбунан бултааччыбын, кини миинар илли хыллааччы. Баня. Хас кылааһы төрдүс ин класс болу уже, улахан уже экерте хыллааччыбын үксүн. Өрүскэ, өрүскэ ген, уу, булт балык элбэх. Кэлбит күтөттөр үксүн хаалаллар, хөбүрүүллэр. Дойдутун хөбүлээн хаалаллар. Хаалаллар үксүн. Өлгөм туохтаах буоллаҕа дии, үүнээйитэ даҕаны буолуо, сиһирин аһа. Мин ити кэлтим манна куоракка инники армия кэннэ кэллэҕим дии. Оскуолаҕа үллэм Кэбээгэ үллээбитим. Түс сыл онтон битта кэлэбин. Куоракка кэлтим туохтаах эмиэ историялаах. Кэлэбин кэргэммин эккирэтэн. Будущее. Уонна уонна туох да иһин диэн да мин санаабар бары сөбүлэхтэрэ бастакы тапталы көрөн киһи хайыр таайар билэр мин кыыһым бу дьиэн наһаа интэриэһинэй Көрөөт даҕаны. Да. Ити баар да. Мин сөхпүтүм ону. Оччоҕуна эн кинини көрөөт даҕаны хыстан кэллиҥ. Кини ханнааҕы тиэматтаҕа эһиэхэ тииһэ дьылкыста? Уус Алдан быраҕан хабаммына куоракка. Кини олаана абитура мин армия кэннэ буолла. Кылдьаммыт ол. Дьон ону кыыһын хэбилэстэ дөҕүлэн хастан тиийбиккэр. Хоох буолатын. Харазан бабап буолла. Онно инди фильм. Онтон кэлтим куоракка уонна үлэлиибин бастаан грузчиктыыбын, онтон заправка үлэлээбитим аҕыйах ый, онтон ОМОН спецназ хайын киирэбин, онтон хасары сылынан тоҕуһун уже эттэҕэ эбит, ПТУ-16 үлэлээбитим преподавателем уже по специальности. Онно сыл үлэлээн бараммын культур кииртим. Макарова Аграфена Дмитриевна, о, олох мамабыт, наада үчүгэй үлэлээбит. Мин улаҕана үөрэммитим Дальневосточная академия госслужбы Хабарсыга заочно. Онно почти икки жыл хаалта буолаах бүтэрэрим, онно ыртара миигин. Дойдугар. Улуска, аха, ыччат спортугун халадьа. Кэлин үллэдьэннэр. Харыс бардаҕамчы. Бартыгар я я же Бастакыннан. Таһа үчүгэйдиттэн. Аха. Дьэ биһиги былааны бэлэмнээтибит барытын арый даҕаны хымныы түстэ дии, манна кэтэһэ түстүбүт. Били бээтигэр арый иҥэрэрин курдук. Иҥэрдэ. Уонна дьэ үрдүгэр билигин. Тарҕаччы. Тарҕаччы быт. Биэс сымытчы. Уох бу манна була түөрт сымыт буолла. Оны ити тиийбэтэҕинэ үрдүгэр бу тутан туран хайыахпыт диэн иһиппэр баппата. Сөпсүһэбит, сөбүлэһэбит. Дьэ тотоойу ас буолла быһылаах, эмиэ даҕаны били элбэх белоктаах, от эһи спортсменнар иһин биир көрүнэр дьонноргут ааҕаргыт буолла, калорий. Араастаан. То ким ким олох ылсыбыт киһи спорка дьон атын буола кинилэргэ меню олох атын. Биир добавки всякое буолуо. Биһиги онтон сүүрэ көтөһөллөр. Мин буолана үксүн хамсана халлыбын. Кыһыннары хайыннары десибет тэбэбин. Ол иһин ыйааһыным 68, 71 индик оонньууллар. Дьэ ити курдук биһиги рулеппыт бэлэм буолла, наһаа чөтүкпэт, түргэнник эрийэ оҕуста Даниил уонна ол диэки уура түһэбит кыратык бириэмэ биэрэбит кини бэйэтигэр иҥиэхтээх. Обордун. Амтанын бардын хайа. Дьэ ол кэмҥэ аны билигин салааппытын оҥоробут. Хрустики. Салааппытыгар туох Манна биһиэхэ биһиэхэ оҕурсуу, икки оҕурсуу, маны быһабыт ломтиками Эй, тугунан? Соломканан диэбитин дии? Соломками быһабыт. Сымыт, сымыты туох да бile, как обычно ми. Ох, мин боллаҕына утах оҥорор турар. Мин де. Блин, боллаҕына бу холбоон бараммын, били итии утахпытын оргута ууран кэбиһин. Манна боллаҕына мискэбитигэр уу оргута уурабын. Быһа холоон 2 литр эһэп буолар диэтибитчэ. Оргута уурабыт уонна кутан кэбиһэбит то отоннорун эбэтэр оргуйдаҕына биирдэ кутабыт то. Оргуйуохтаах. Эп чөчөтүгэр турдуманнык оргуйар кэтэһэбит. Даниил дьэ били баарыннаһа чуди кэпсээни иһэҥҥин ити мииттэн ону ыйытымаҥ диэбит курдук атиһиргэ баран хааллыҥ дии. Билигин кэнники ити куйаар ситимнэригэр да буоллун хаһыаттарга оннооҕор дьоннор кинигэ гынан таһаарар буоллулар. Инньэ гынан таптал туһунан, бастакы таптал туһунан, кэргэттэрин хайдах көрсүбүттэрин туһунан наһаа үчүгэй суруйан таһаарар буолбуттар. Онтон ити бэйэҥ баарын этин хардыбытын дии Индия киинэтин курдук этэ Онтон көрсөммүт мин ылтым дьиэ ылабын арендаҕа. Уонна балтыгар этэбин. Давай биһиэхэ кэлиҥ диэн. Кимиэхэ эпэппин буолар. Аляҕа. Балтыгар кэлиҥ диэн оны уже ханыр буолан кэлэттэр диэн. Кэлэлдэр иккиэн. Табарыстаһан уже ол индигер уже билсэбит. Балтан кытта кэллилэр. Кэлбиттэрэ. Оны ол диэбит туох этэ. Мин эмиэ братым барыта туох курдук олох. Улахан баа дьиэ. Хас хостоох. Общага курдук этэ. Кини кэлтэ балтын кытта онтон мин кэлбиттэрэ бырааттар мин кэлбиттэрэ. Онтон как дружная семья улахан баай дьиэҕэ ылбыппыт. Онтон биһи уже көһөн барабыт, сойбалыыбыт. Онтон көһөн барабыт уонна туох эмэ үллэ киирэбит. Оҕотон дьэ кэргэн таҕыс дьэҥин хаһан хайдах эттин төһө долгуйдуҥ онно? Маар инде шүн дем барамын дьин ары туохтаасым да заинтриговал. Отон хүтэрсиэни ылбыппыт ол иннигэр. Киним хүтэрэн кээһэбин инники. Бисиэн бараммыт мин бардаҕым дьэ туох. Кэбэйбэ үлли. Дойдугар үлэлии. Онно хатамматым. Учутал киһи онтон хайааммын. Отработал икки сылы онтон уопсай түс сыл буолла. Онно уруйбун диибин баран хаалабын. Дьэ оны ол тиийэммин дьэ этэбин диде. Грузчиктыыбын, грузчикты иһиллэбин, онтон заправщиктаан, онтон спецназ ОМОН, инник ону маны үллиибитин. Ол ана кинилер бар. Астахар хайыр деген биһиэхэ. Чэнник тыл буолта. Интересно. Уонна ол кэнтэн дьэгил буолан икки оҕону төрөттөн, билигин оттон күтүөт күүтэ дьэбититинди. Оннук, оннук. Э, биһи оҕурсубутун кырбаатыбыт. Ити икки оҕурсугун эмиэ Эмиэ кырбыыбыт. Э, мин булан отоннорбун чугаһата турум. Отоннорго буллаҕына хаптаҕас. Туохтаар дии. По пол стаканчика хөп булар булу. Ага, стакан аҥардатын кутабына. Илер име хапачки. Ага. Де. Кутара булу. Уонна буллаҕына Данил наһаа элбэх ото аҕаллын дии. Бу хайаан даҕаны соккар Амтан уонна туох була. Дуруйба да үчүгэй. Маны көрөммүн соһуйдум бу олох кытыаны кытыанынан тута сылдьар эбиккин. Наша тугу биэрэр. Амтан биэрэр. Эп уонна буллаҕына бу бу туоҕуй бу маны өйдөөбөтөҕүм дьэ. Ити ме бу ме атын суок булууга. Бу эрбэһин. Обычно эрбэһин. Бу аҕалта нехада билистеким. Нам оройуона ханныгытай хомустаах диэн ди. Иккис хомустаах. Никифорова Наталья. Домохозяйка бун диэбит. Этан диэбит. Кини мин дуруны братым туга. Кергене. Ча отун наха Индия буотаҕа да буоллар Наһаа индиябытык кэпсээбэтиҥ диэн ото долгуйбуккун, ырыа хоһоон анаабыккын, кининигэр үҥкүүлээбиккин, Эр киһи эр киһи туо буолар. Эр киһи прямой худугутук. Таптыыбын, таптыыбын. Ол бу ырыа үҥкүү диэн ырыаны күнү уже сыанара. Эп оттон дьэн били бэйэҥ үчүбадык эттиҥ дии кэлин сылай эбиллэн эбиллэн иһэбин талааныга эмиэ эбиллэн иһэр быһылах тахсан иһэр быһылаах талааныҥ кэнникитин Келе турар. Киһи маннык баар бу айылҕа вообще киһи олоҕор баҕана туолар дии. Мин оҕо хөллөммүн хас хас эбитэ буолуом эксперименнэн көрөөччүбүн. Баҕанаабын ону сыл икки сыл или там сыл аҥарайын туолан иһээччи. Ону мин ханааччыбын инник бардагы бар диэмин токуду. Билигин буолан баҕа ханаам өссө түргэнник туолар буолла. Мин ааппын улартабын. Улартым диэх хоһо. Табаарсар миин уже Ньургун диэн билигин ат. Ээ Ньургун диэн аттанаҕын. Ыраатта да дьиэ атылбыты. Ый буола дуу? Икки икки ый буола була. Ээ саҥалдың. Уонна олох тутатына Ньургун диэн ааттар буолан хааллылар да? Хорохор эрийэллэр. Ньургун диэн ми. Хахалы былыр атылар эбит сааһын ситтэҕин аайы уларыйан иһэр. Ондук. Мин мен бу кэллэҕэ билим этэ. Онтон тохчуну чечебайда кетен аһартын ди баҕа санаа хайаан даҕаны туолар диэн. Ханнык баҕарар баҕаһына. Туолар. Оргуйда араардым мана һэ. Уонна сахар кутан кэбиһэбит да. Кутан кэбиһэбит сахары. Төһөнү кутабыт эбитер көрөн ду. Баҕар ким эрэ минньигэһин аһайлар этэ буолуо дии. Стакан обычно хайыллар. Бэйэтэ даҕаны минньигэс ээ бу. Араас отон. Уонна кытыан, эрбэһин, Пускай. Эмиэ көрөн кутаҕын да? Отон наһаа элбэҕи Элбэҕи буотах. быраппаххын. Баайын кэһи. Хытара. Наһаа чөһөтө кэлэр олоҕо. Олох ди. Итиигэ маннык киирэн өссө хата таҕыста дьэ били ары итиини кытары арыыта тахсыбыт буола. Охсуллубут от сыта кэлэн аста. Ди. Аха, наһаа элбэх кутумукка да. Сөп. Уонна кыратык торору түһэбитчи көннөрөн. Дьэ ити курдук бэрт түргэнник бу чаас аҥаарын иһигэр олус минньигэс утахтары, салааттары бэрт түргэнник астаан бүтэрдибит. Дьэ аҕыйах кэминэн аны амсайыахпыт турдаҕа. Билигин кылгас тохтобулга баран ылыаҕым. Дьэ биһиги аспыт барыта бэлэм буолла. Бэрт түргэнник оҥоһуллар. Салаатпытыгар сухарикпытын куттубут. Кутту Эмиэ харах холооһуннан дии, барыта тэҥнээн. Сымыттаах, сухариктаах уонна кыратык ити Уонна майонезпытын. майонеһынан. То майонез оннугар сливки буолуон сөп, сүөгэй буолуон сөп. Батта дии. Биһи буллана бу морспут бэлэм буолла. Бу буллаҕына биһиги манна эбии туох сэбирдэҕин кутан биэрдибит. Моонньоҕон сэбирдэҕин, от арааһыттан кутан биэрдибит. Инньэ гынан наһаа үчүгэй амтаннаах уонна саахардаатыбыт кыратык туруора түһэрдибит. Хытыһымара наһаа үчүгэй олох. Дьэ, ойууртугун курдук. Олох наһаа үчүгэй буолбут. Кытыан биэрэр дьэ. Үчүбаһыты. Аны буллаана икки сутахпытар киирэбит. Миэхэ этэр мин оҥорон биэриэм да. Аха. Мен билигин быс апельсины быс түөтаҥы. Ылабын уонна дьэ суогун ыгабын. Аха. Үөһэтин хайа. Вот. Типа кытар таһынан тохтоо диэммин. Эрчилли дьэ тарбахтарга. Чэ, быраҕан кэбис. Уонна Бырахтык. Уонна бу мана биэдиэ. Эйигин эмиэ. Суогун улаата таһаара түһэрэй. Наада оннук. Дьиритэ. Ордук буолар. Түргэнник хайыга. Амтан биири. Уонна эмиэ уган кэбиһэбин. Инимиэ. Олата бу манна биһиги икки литрэлээх суохпутугар биир апельсин, биир апельсин, биир лимон, мята. Лимон эмиэ маннык ыгабын да? Эмиэ ини хайыгын. Мята дьиҥэ туохха баара маҕаһыыҥҥа. Ону сороҕор хуох булан киһи атлаһар в пакетах атлаһар хөсө. Аха, бэлэми. Үчүгэй эмиэ. Хөптүбэһэр, ну, наһаа элбэҕи куппаккыт. Уонна чуть-чуть. Ох. Санаа курдук хайыахтаах. Кыртык таммалаттын дии. Уонна саахар кутан беребит. Уонна саахарын бэһэт чуть-чуть диэн наадалах. Чэ, эп булар инник. Биирдэ куппутум элбэх баайына. Киргиним эдьиийэ иһэн баран хааман иһээрин дьэ хаҕалаабыт амантан. Дьэ ол хааман иһэн уже. Олин киһи хайыхтаах. Сэрэхтээх оҕустук Аллергиялыыр дьоннорго особо быһылаах. Сааханы смело кутабыт, потому что то дьэрхэ бу обороҥ эһэр туохтара. Апельсин лимон. Оннук да дьэ. Маттаҥ эһэр. Дьэ. Дьэрэ. Кутаҕын. Оны манна кутаргар хэрэхтээх кутар уонна хэринэн кутар диэбитиҥ дии. Карта кутабын да? Бу буоллаҕына газтаах уу. Кутан ис. Оо, хайа Тыһыр же. Тыһыр наша. Олох оргүрэ. Дьэ. Биир бэлэм. Биир бэлэм буолла. Иккис бэлэм буолла уже. Бу боробулаан көрүҥүн утах арааһын оҥорор буоллаххын дии. Аны ти бэлэм. Мин биир братым бу. Кэргэнэ Марина Вячеславовна Николаева диэн. Кини бу ырсыаба диэх көһөп. Ылаҕыт бэс лабаатын или иннилэрин ылаҕыт. Ууга. Уу, бэс, туга уна сахар или мүөт, кини мүөт куппутуйу. Уонна үс күҥҥэ уруҥ эһэҕит түннүккэ. Үс күҥҥэ. Онтон ылан бараҥҥыт 5 күҥҥэ или нэдиэлэҕэ туха уураҕыт холодильникка. Газировка бэйэтэ. Оны мантын ынырык туһалаах. Били туха баалла дии. Учуонайдар этилер батта. Щелочной баланс индилер. Бу хиллер. Ото бу бэлэм да бу билигин. Бэлэм. Амсайан көрөхпүтүн сөп. Уонна үһүс туохпут. Эбитэкпит. Ханабари били ол туох мята да да туох да эрбэһин эрбэһин бу эрбэһини отун тугун хэбирдэҕин ылаҥҥыт эриэҥэҕэ сурупканан бу иһиллэр. Аны маны амсайан көрөрө сахардаах бээтэ да. Наһан мин сө ыйпытым ээ сахар эн ким хайа диибин сахарны ох бээтэ маннык эбит. Көрдүң? Сахардаах курдук дьэ. Ити ханаан көрүйдэ. Мен меччү чучу кынахпыт. Иди курдук эмиэ ыллыбыт, ыктыбыт. Эмиэ барыта биһиэнэ натуральный. Мантан эмиэ кырытыгылан бырахтыбыт, сөп буолар. Эмиэ сахардыбыт. Сахары испэт, сахары ылыммат дьоннор холобура били заменитель. Оннук. Атыыллар Бар. Билиҥҥи үйэҕэ бары барыта баар. Доруобуйаны көрүнэр дьоҥҥо. Ере? Болоххо киһи олорорун тухары истэр, билэр, элбэҕи үөрэнэр. Нууччалыы эмиэ да. Век живи, век учись. Дьэ биһиэхэ икки араас утах бэлэм буолла. Үс араас бута. Икки тымныы. Утах. Икки тымныы хайыҥыга. Хайыҥы уонна бу эмиэ итии. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ чаас аҥаарын иһигэр барыта бэлэм буолла. Утах арааһа, чэй арааһа, салаат арааһа диэххэ сөп. Дьэ, оттон биһиги рулеппытын быһаххарастан. Ондук, ондук. Саамай сытыы быһахпытын таламмыт. Ыллыбыт. Аха, дьэ ыһыллыбатын курдук үөһэттэн эрбээн. Дьиҥ-дьиҥэр бу кини туруохтаах икки чаас холодильникка. Биһини бу передача булан дьи. Оннук час аҥаарын иһигэр то би бэлэм буолла диэммит. Оннук. И то быһын син ама ди. Ага. Тулуйар. Иммит баһылаах. Биһиги салааппытын оҥоро турар кэммитигэр туспутун муннубут онон тустаан биэрдибит салааппытын бижэ амсайарга билигин бэлэм турабыт. Онотон морспутун куттуохха буллаҕа дии. Компот курдук наһаа үчүгэй хоп-хойуу. Хата үчүгэй. Сайыҥҥы ыһыт. Сайыҥҥы ыһыт буоллалах. Наһаа үчүгэй. Бу манна буллаҕына икки араас дөлүһүөнү куттубут. Биһи бэйэбит сахабыт сирин дөлүһүөнэ уонна тас дойду кэлии. Кэлии. Кэлии дойду дөлүһүөнэ дьэ улахан. Өстөһүччэр. Үчүгэй ыттаах. Дьэрэ, эйиэхэ диэки уурам ана. Махтал. Дьэ уонна Даниил, бу час аҥаарын иһигэр наһаа элбэх олох түргэн баайдык оҥоро оҕустубут, кэпсээммит ипсээммит даҕаны элбэх бириэмэ баар эбитэ буоллар, өссө даҕаны кэпсэтэ туруо этибит. Сөп дьэ оттон амсайан көрөххө. Бу салааппыт олус тотоойу. Интине баайы, антына. Хатаммыт да. Хатаммыт, аха. Хэпдьэр оттон рулеппытыгар. Я. Напиток иһэн көрөр, олох амтана. Баармата манна иһиэх баарыларбыт. Дere. Этере онно. Минньигэс ити наһаа үчүгэй амтаннаах уонна Хата, кытыан хата кэлэр. Билигин бу Аа, сөп, аха. Марина туга. Марина Николаевна. Оргуйа турар Быппах курдук. Аха, быппах курдук. Маннык ылан хаттан көрдөххө олохтуох хата кэлэр дьэ, бэс сыта. Батта, ашы. Быппах курдук амтаннах дьэ. Бар аха. Сайыҥҥы кэмҥэ, сайыҥҥы куйаас күннэргэ тымныы утаҕы оҥорорго уонна оттон оҕолор бырааһынньыктарын, араас остуолу киэргэтэргэ бу наһаа үчүгэй бэйэтэ дьэрэкээн, көстүүтэ даҕаны дьэрэкээн, амтана даҕаны минньигэс буолуохтаах. Лимон, апельсин, мята. Мята наһаа тугу биэрэр, эбии амтаны биэрэр. Түргэн чэпчэки оҥорорго. Хайа баар киһи аччаас. Айар мүтэгэр. Маҕаһыыҥҥа атыланар соктардааҕар туох даҕаны ордук олох. Атына хуох өссө ордук даҕаны дии. Мин биле тархуунун аха сөбүлээн иһээччикпин муна бороболан көрөхпүн баҕарабын. Эриллибит эрбэһин Полынь. Отуттан оҥоһуллубут маннык бэйэтин биле саахырдаах минньигэс амтаннаах. Оны хаҥы биллиме. Ити намтан кэлбитэ. Бэсибиттэр эмиэ. Уолаттар бары мен халларыхха. Тархунтуку бар. Хыта бар. Эре? Амтан дьэ. Батта. Кочуктаҕын. Марыңнар эбитти. Дьэ. Дьэ, Даниил биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Оннуттан били этиллибитин курдук өссө мантан өссө биир көрсөрбүт буолуо, кэпсэтиибит барыта бүппэтэ. Оннуттан аныгыскы кэлэргэр арааһа атын саҥа сонуннаах сонуннаах уонна атын ааттаах кэлэр эбиккин дии. Оннук буолар. Якут Каратаев диэн буолар. Оннук буолабын. Уонна өссө атын астаах кэтиэҕим. Дьэ уонна бачча кэлбиччэ дьоҥҥор-сэргэҕэр бүтүн республикаҕа бүгүн биһигини көрөн олорор көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэҥ этэй? Мин баҕарыам этэ дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн турар доруобуйаны билигин дьаҥ элбэҕэр бу биһиги көрдөрбүт астарбытын эһи боруобалааҥ уонна дьиҥ бээҕит аскытын аһааҥ эти үүтү отомуна эмиэ өссө биирдэ этиэм Хахалыы хаҥарыҥ, сахалыы билиҥ. Дьоллоох буолуҥ. Оннук олус үчүгэй. Данил бүгүн кэлэн ынчытаабы көрүстэ махтанабын уоннаттан кычыгытиэн эппитин курдук биһиги тылбыт өспүт баарын тухары саха омук хаһан даҕаны сүтэн ылыстан симэлийэн биэрбэт. Уонна минньигэстик аһаа.